disabuik pamimpin, salah hukum. Bakato indak di nan bana, manimbang indak di nan adie, bana kecek awak sorang, bakelok-kelok mangecek mambela diri. Kalau iko nan basuo, barantian baliau jadi pangulu. Latakan saluak jo mufakat, lipek baju nan lain ado. Amun panyakik nan kaduo. Nan kaduo, ha? Ulama maninggaan kampuang, babujua mayik tangah rumah, ka sia urang ka batanyo, lah bulek-bulek jo sagalo cik ambiak, ha? Cik ambiak, ha? Halal jo haram, ka sia ka kito tanyo, ulama ndak ado doh. Tapi kini, lai kito pertahankan juo, ado Sungai Duo, ado pesantren. Nah, Buya Samsuri sinan, yo ndak? Nah, lah. Ulama maninggaan kampuang, aib jenazah. Nan katigo, cadiak pandai salah tingkah. Mano cadiak pandai salah tingkah? Awak lah sakolah tinggi, nah, lah hebat, lah D1, lah D2, lah S1, S2, lah S teler, lah. Ha, ya. Cadiak pandai salah tingkah. Nan kaampek, dubalang rapi-rapi. Maharik maantam tanah, mancapak maimbau lawan. Babulah di pangkalangan, bapanah di hutan. Awak baju saragam. Pangkek tinggi, ha? Eh, siapa itu? Kamu enak saja. Ha? Ado awak ladang awak tu, ah. Tadi keceknyo lah hak nagara di sinan tu. Ha? Ambo, oh, Pak Ali, apo namo tu? Ali ni. Itulah, lah aib nagari tu, lah rando dapek malu tu. Ha, tu ah. Ndak ado yang peduli. Dan keamanan. Apa kabar, sanak? Silakan tinggalkan komentar, sanak. Ya, sahabat yang mampir, silakan tinggalkan komentar. Welcome, guys. Nan kaanam, parik paga lah tarampa, urang lah lalu lalang sajo. Ndak ado pancang patagak, ndak ado putuih panyundak, ndak lalu salang sajo masuak awak. Ndak ado taguah jo sapo. Ha, tu ah. Ha, iko harus kito pilih DPR yang peduli, calon DPR yang peduli. Awak ndak memperlakukan itu. Awak tahu dengan hukum nasional. Ha, dengan hukum adat awak, ndak pernah kito apo. Ha, jadi datuak-datuak di urang ampek jini sarato jo bundo kanduang. Pegang. Lah bara tu, lah tujuah. Nan kasalapan, musuah datang manyarang. Panyakik nagari juo. Sanang ati tu, tak? Ha? Taubek tanginya. Nah, nan kaampek, Oh. Dermawannya, Pak, ya. Yo, Kanduang Robit. Tadi ka live streaming, kan? Bisa Kanduang Robit naiak ka live streaming, kan? Yo, samo-samo Kanduang, maaf lahir dan batin. Sadang di kampus tu. Nan kaduo, zuriat keturunan anak nan dilahian bundo tu, ah. Tu dijago elok-elok dari ketek, disusuan di gandangan, lah gandang, lah pandai bamain, indak dipalapeh badia sajo, ah. Ha? Lah remaja, ha, lah rancak anak awak ko. Ha, dididik lai. Ha, ketek masak pangaja, gadang tapi muluik manih kucindan murah, budi baiak pangarang raso, adat banamo. Eh, rancak cuaca kini tu, Kanduang Robit. Sopan kan urang tuo, indak ado ilmunyo, tapi kito hormat. Menghormati umur, kato Nabi. Lai rancak cuaca kini di Pekan. Oh, pagi, oh, pagi ka Pokan lai. Mano video mantah tu? Ka Japri, ka Japri kiriman. Ka Japri ambo kiriman. Yo, mudah-mudahan cuaca rancak. Lah abih mah yo, aponyo, libur lah abih. Apa yang mau dimasak, tapi nggak dicetekin gasnya, nggak jadi. Maisi-isi apo ajo. Di channel bersama, channel bebas edit, bebas share. Channel YouTube Andi Khalifah Minangonesiawi, WA plus HP 082179045777. Baiklah. Oh, ado mah keterangan live-nyo yang. 777. Baiklah. Keterangan live-nyo yang. Ah, tu. Tu apo awak cek lai? Ah, tu. Ah, tu. Ah, tu channel awak cek lai tu, Kanduang Robit. Andi Khalifah Mahdi. Tu apo awak cek lai? Ah, tu channel awak cek lai tu, Kanduang Robit. Andi Khalifah Mahdi. Oke. Yo, harus ado apo cadangan awak, Kanduang Robit. Harus ado. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Channel cadangan. Marhaban ya Idul Fitri. Maaf lahir dan batin. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah. Kalau channel yang lamo mereka. Dan channel sebelum ini, Andi kurang lebih 2 bulan. Rajo Minang. Itu atas nama Andi Khalifah. Sebagai pendamping channel ini. Itu tigo akun awak tu kan. Baik, to the point. Sesuai judul konten iko, ambo marilah memperbaharui dua kalimah syahadat masing-masing, karena setiap rukun itu ada rukunnya. Syahadat seseorang itu, marilah memperbaharui, rukun itu ada rukunnya. Syahadat seseorang itu bisa batal, batal dari ucapan, tulisan, dan perbuatan. Rukunnya, rukun iman yang pertama. Tuh. Batang aia, Bangkeh jo batang aia yang manyambuang ka Sinamar. Oh, Muaro Silakek, Sijunjung. Oh, channel-channel yang lamo. Channel lamo. Oh, ciek lai. Mangawal. Andi, Andi Khalifah ABS SPK. Khalifah, ah, ko. Ko ciek lai. Tadi Andi Rajo Minang kan. Ah, ko ciek lai. Ko cayie, cayie dek apo yo ko? Ko yang biaso, ko yang masih aktif ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya kawan, untuk sementara ini saya hanya fokus memikirkan Mano ko yang populer? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesama keturunan dari rantau jo pasisia Minang. Tolong katuan ka Mak Gati, Mak Yus Parpati, dan lain-lain tu, Buya Musila Jelita Patuluah bagai. Itu kalau nak mangarati, mangecek, jan mangecek jo, paham ka urang. Mambuek Oh, musim hujan, rutin. Oh, waalaikumsalam. Mambuek malu jo sanak tu, kok buka coki Minang tu, kok kasadonyo kok buliah, baru tahu. Pengen tahu sanak, baso-baso sasek, nan angku-angku tabiat nan surang tu, nan angku tonton baliau-baliau tu. Nan iko beberapa contohnyo. Itu Katumanggungan atau Sultan Paduko jo Jatang Sutan Balun atau Datuak Parpati Sumatang tu nyo wafat di bawah tahun 1300 Masehi. Dan inyo iduik di era kesultanan, alun ado ke lah, alun lahia bagai Adityawarman lah itu doh. Sedangkan Adityawarman nyo ndak ado lah gala datuak, gala pangulu doh. Urang lah maningga tu bagi gala datuak. Bakecek lai nyo mambuek majajan namo suku jam setea jo. Tu ciek tu ah. Nan kaduo. Itu warna marawa tu, tu ketauhidan tu, basarah diri. Hitam. Nan merah barani. Nan kuniang tu keagungan aja. Jadi jo basarah diri dak panakuik doh, barani. Capai keagungan tu. Indak ka tali pusek balarian mano dah bakecek tu ka bunuh budi. Tu tambah ciek lai. Nan katigo. Itu kalau nan bahaso-bahaso adat tu ndak bisa disagolongkan, disetingkatkan jo ceramah tu doh. Kalau curai bisa jadi. Nah, lah jaleh, jadi pamakaian bahaso tu 3 tahun lalu. Nan mangecek, nan mangarati, nan mandanga, sasek dah nyo. Tu tambah lo ciek lai, yo, luhak nan tuo. Nan di Pagaruyuang ko adonyo kamudian. Yo labiah dulu ado Sultan Alif Khalifatullah sampai tahun 1469 setakat Sultan Alif Khalifatullah. 1400 tu jo ndak ado namo-namo suku di sanak tu doh. Asal tahu jo sanak Pariangan tu runtuah gara-gara kudetanyo dek nan di Pagaruyuang tu, maso itu. Tu nan Datuak Batujuah, Datuak bara lo tu nan di Lindung Bulan inyo lo nan mangukuhkan urang nan di Pariangan nan labiah dulu ado. Nyo kukuhannyo lo urang Payakumbuah, nan tu, nan pangku adat Payakumbuah. Mahat sanak. Tu nan di Sumpur Kudus nan labiah dulu nan ado, bangga, bangga pokoknyo, kan kasa buku mangecek lai. Awak Abu Dauda Taib tu kalau ndak mangarati mangecek naskah jan di apo, di grup-grup apo Pagaruyuang tu. Jan lah, diam ajo lah, baraja lah dulu elok. Kalau kuliah, kuliah akademisi jo lah urus, jan cikarau elok masalah adat. Kalau adat, adat sajo. Nan di ranah sarak, jan bacampua-campua lo ceramah tu jo ranah adat. Sarak ajo ngecek. Ah, iko dipaturuian mangecek adat, babahas adat. Dipaturuian mangecek adat, nyo bahasnyo budaya. Kan batea-tea namo di sana tu. Iko awak ko lah kanai tangan. Awak ko dalam keadaan ndak siap kalau urang manyarang, karena awak ko dalam diserang urang. Maminteh sabalum apo, mamaga sabalum apo, sabalum rabah. Apo, bapijak takok sabalum tapan, apo je nan dibaco lai. Kok dahan tu lah maimpok, rantiang tu lah mancucuak mah. Nah, jadi kalau indak jo, nan metode ceramah khutubah tu nan mempan kayak gitu doh. Nyo duduak maropok. Sia nan ka maaja ka urang, nan ka maaja tu tatar dulu. Sia nan ka ceramah, nan ceramah ko tatar dulu, jan basilih mapeak jo. Iko lah ndak ado elok, iko lah ukuran bacakak nagari paga nagari ko mah sanak. Ndak laku ke kala angku-angku tu doh, kalau utak tu ndak ado, kalau dado tu kosong, kalau pangalaman, pangatahuan, pamahaman tu karuah jo kusuik jo. Ah, manyasek-nyasek urang jo. Banyak istilah-istilah tu lai. Anang ka batu lah bapaian. Anang ka luhak nan tuo lah bagai. Mano ado luhak tuo, luhak tuo nan ma? Pariangan mangaku lo luhak tuo, Payokumbuah mangaku lo luhak tuo, Pagaruyuang luhak tuo lo. Sapa aja tu nyo keluarga di Subur Kudus Malalo ni nah. Ah, tuo jo mudo tu. Ah, sedangkan di Muaro Sabak tu lah dulu tu mah tu, Logitawarman kakak tu mah dek laki Indo Jelito amak Katumangguangan tu. Banyak nan kadang-kadang tahu duduak maropok pakai rujukan bacarito tu sanak, pakai bukti, bukti alam. Nan bacikarau beliau pada masa itu adat sabatang panjang cirik, adat sabatang panjang. Adat sabatang tubuah nan ka disadari. Ambo agak kesal saketek, mah, sanak. Ah, mamaklum je lah kalau kejujuran tu, yo, agak kesal saketek. Ah, cuman kasa kecek ambo ko ndak sakadar musibah nan urang sasek dek angku-angku doh. Kasa ambo sakadar kasa nak manyasekan urang doh. Banyak lai. Nan kadi apo tu, nan ka sanak paham itu, bahaso sanak tu karuah jo kusuik. Ah, cubo tibo dek urang tu barang karuah basiraman. Ah, jalur kusuik nan badoa ka urang tu, paniang lah urang tu, sasek lah urang tu. Pitih ka pitih jo. Ceramah-ceramah tu urang sasek ndak peduli doh. Ah, curai-curai adat ndak jaleh jo pangka, mangecek jo. Adoan bidang tu ka bidang sanak. Itu kecek entek ka Muhammad Jamil, ka Yulfian Adizal, sia lo tu. Batea-tea jo mangarang buku, tambah lo nan mudo-mudi ko, manyingkok-nyingkokan barang basaok ayo tu, pokoknyo ambiak ajo dalam takarun tu, jan mangango. Hati-hati saketek makai baso tu, baso tu tapek-tapek. Ah, manempatan baso tu di tapeknyo. Lah, lah, paham tu. Yo, Kanduang Diksi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kanduang. Muka-muka akun, channel YouTube lamo mah. Nyo ndak minta pitih doh, yo. Ah, cuman kalau bajalan tu yo baleh tapak, mangecek baleh bibia, pado Lampuang ko ka Padang jauah basana ko urusan tu basamo. Dan tu urusan pribadi, tapi ambo ndak marah. Padahal pitih 30 juta pado itu tu doh. Dan metode ambo ndak ceramah khutubah doh, 7 hari minimal duduak. Aku ka sampai-sampai barang tu mah kalau lai barakah. Kalau nanti ya, kalau nak munafik, ya nak sampai-sampai barang tu doh. Lah jaleh lah nyo tahu nyo kebenaran, nah, tu nyo ingkar jo baru tu mah, tu ndak botak tu doh. Nah, makonyo kalau utak tu samo jo tangan jo kaki, di ma latak utak? Di ma latak tangan kecek urang? Ko tangan nah. Di ma latak utak? Harus tahu di ma latak utak, baru dipakai utak tu. Di ma latak kaki kecek urang? Pakai utak kolbu tu. Ambiak utak di kaki dia tu pakai. Di ma talatak utak? Nan penting tahu dulu di ma talatak utak, baru bisa dipakai utak tu. Ah, beko bacari-cari urang tu, beko urang lah nan mangecek kasa beko. Kalian-kalian tu dalam mambuek musibah tu nan kasa. Kalau urang mangecek kasa, sakadar kasa jo sanak tu dek ibu, dek sayang tu. Lah jaleh tu. Tapi baranti lah ceramah khutubah tu lai. Duduak di musajik tu rutin aja urang sacaro rutin. Iko musajik iko ndak salasai. Di musajik itu ndak salasai. Di balai adat iko basiarah, pacaran mode padusi. Ndak ado nan salasai, ciek lah ado mufakat, ndak ado nan dikarajoan, nan dikarajoan ndak ado. Di ma latak santiang apan sanak tu? Hah? Ndak ka salasai kan sahari duo hari, harus saminggu duduak minimal. Baru ado mufakat, baru jaleh baa caro mamberlakukan mufakat tu, manjalankan amanah tu. Ndak laku ge dek ambo gala-gala buya, gala-gala LC sanak, gala pangulu rajo tu, gala sanak tu ndak paralu ge dek ambo doh. Kecek nan paralu, lai mangarati apo indak, itu nan paralu dek ambo. Akademisi, pakai dosen, lektor, apo lah, kalau atas sana. Nan paralu dak pakai dek ambo tu doh. Nan paralu dek ambo lai mangarati sanak apo nan dikecek, ditanyo tu lai manjawek, lai batua jaweknyo. Ha, ko tesis, ko presentasi, alah namo harus model itu. Channel lamo kan, Duang. Ko channel, ha, ko nan lah binasa lah sabalum itu. Memperbaharui dua kalimah syahadat masing-masing. Andi Rajo Minang. Karena setiap rukun itu ada rukunnya. Syahadat seseorang itu bisa batal, batal dari ucapan, tulisan, dan perbuatan. Rukunnya rukun iman yang pertama, mengawali iman seseorang, percaya seseorang pada rukun Islam yang pertama, di situlah sangat diperlukan bimbingan dan antaran rukunnya rukun yang selama ini telah dikesampingkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Itu dasar. Yang kedua, tujuan. Tujuan kita adalah tak lain tak bukan adalah pertama sekali mempererat silaturahim di antara awak. Ya. Kalaupun awak namonyo sakampuang dek kampuang awak ado nan bagian bawah, bagian ateh, ya. Kadang-kadang awak jarang basuo. Nah, ditanyo dek urang ka awak, sia urang kacang ateh, ndak tantu awak urang kacang bawah. Nah, kini ko lah ado wadahnyo. Ado PKMP, ado Yasin yang saling kunjung. Makam urang tuo ambo di kampuang sanak, Al-Fatihah. Kini baa dek pamangku adat, baiak nan tokoh masyarakat, maupun ulama. Kah kito taruihkan hukum adat? Atau kah kito pakai? Kalau urang mancaliak, atau kah kito pakai? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesama keturunan dari rantau jo pasisia. Oke, hujan. Hujan di luar, sahabat. Tuh, hujan. Oke, terima kasih ya, sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Free copy paste share speed duet.